Ағартарға, ағарт, белить что-либо. Тура ағартарға, белить в доме. Ағарт саларға, побелить, выбелить. Ағарт кӧрерге, попробовать белить. Ағарт парыбызарға, забелить что-либо, отбеливать что-либо, сравните хазартарға. Кибазах ағартарға, отбеливать бельё. Ағарттырарға, ағарттыр, понудительное от ағартарға. Заставить, попросить белить что-либо. Иб ағарттырарға, нанять кого-либо побелить избу. Заставить, попросить отбеливать что-либо. Ағартызарға, ағартыс. Взаимное от ағартарға. Вместе с кем-либо белить что-либо, помогать кому-либо белить что-либо. Тура ағартызарға, помочь побелить дом. Вместе с кем-либо отбеливать что-либо. Ағартыс, ағартызы. Ағартарға, побелка, отбеливание. Кибазах ағартызы, отбеливание белья. Ағарчын, сагайское наречие. Тихо, постепенно, потихоньку. Ағарчын чоохтазарға, тихо разговаривать. Ағарызарға, ағарыс. Белеть, мелькать, о множестве белых, светлых предметов. Ырахта ниме-де ағарысча. Вдали что-то белеет, мелькает. Ағас, ағазы, дерево. Сырғай ағас, сухостой. Дерево, высохшее на корню. Шест для сбивания кедровых шишек. Томыр ағас, наполовину высохшее дерево, держащееся только на корне. Ағас узы, верхушка дерева. Ағас ӱнізі, ствол дерева. Ағас одыртары, посадка деревьев. Древесина, лесоматериалы, древесный. Ағас хурударға, сушить древесину. Чарған ағас. Тӧс. Ағас чазындызы, древесные стружки. Ағас хахпазы, древесная кора. Ағас чыындызы, древесный склад. Палка-дубинка. Ағас таянып парарға, идти, опираясь на палку. Лес, лесной. Ағас аразында, в лесу. Ағас промышленнозы, лесная промышленность. Ағас тоғызы, лесничество. Ағас узурҷаң, вальщик леса. Деревянный. Ағас иб. Смотрите, иб. Ағас тахта, деревянный мост. Ағас чистегі. Смотрите, чистек. Алтын ағас, акация. Имен ағас, липа. Сын ағас, стержень телеги, палка, соединяющая переднюю и заднюю части телеги. Тең ағас, стяг. Туп ағазы, ольха. Ағасты пір хати саап аңдар полбассың. Дерево не свалить одним ударом. Час ағас, ээлче. Дерево гнётся, пока зелено. Ағастанарға, ағастан. Зарастать, покрываться лесом. Арығ ағастан партыр. Роща начала зарастать мелколесьем. Ағас тас. Двор, хозяйственные постройки. Ағас тазы чахсы. У него крепкое хозяйство. Ағас тазы даа чоғыл. Ни кола, ни двора. Буквально хозяйственной постройки даже у него нет. Ағастығ, лесной. Ағастығ чазы. Лес, лесной участок. Лесистый, богатый лесом. Ағастығ чир, лесистая местность. Ағастығ тайғы, Тайга, богатая лесом. Ағастығ чол. Дорога, обсаженная деревьями. Ағахтанарға. Ағахтан. Кататься, переворачиваясь сбоку на бок, валяться, больше о лошадях. Ат ағахтанча. Лошадь катается, переворачиваясь сбоку на бок. Полда ағахтанарға. Кататься на полу. Например, о ребёнке. Аал тастына айлан парып, алты-читі ағахтаныбысхан. Богатырский конь, повернув за кочевье, шесть-семь раз перевернулся. Ағахтандырарға, ағахтандыр. Понудительное от ағахтанарға. Катать, переворачивать что-либо сбоку на бок. Паланы ағахтандырба. Не позволяй ребёнку кататься, например, на полу. Ағахтанызарға, ағахтаныс. Взаимное от ағахтанарға. Кататься, переворачиваться сбоку на бок, валяться одновременно, о множестве лошадей. Аттар кӧк отта ағахтанысчалар. Лошади катаются, переворачиваясь сбоку на бок на зелёной траве. Ағбайарға, ағбай. То же, что ағбарирға. Инейнің састары ағбай партыр. У старухи волосы разлохматились. Ағбарадарға, ағбарат. Взлохмачивать, лохматить кого-либо, что-либо. Ағбараттырарға, ағбараттыр. Понудительное от ағбарадарға. Заставить взлохмачивать, лохматить кого-либо.